Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, бу сыл бэс ыйын бэһис күнүгэр Арассыыйа норуотун уус-уран оҥоһуктарын күнүгэр ананан Северная мозаика аҕыйах ахсааннаах хоту норуоттарын быыстапката бу симэх арт-галереяҕа аһылынна. Бу быыстапка бэс ыйын уон ахсыс күнүгэр диэри туруоҕа кэлэн көрөн сэргиэххитин, сэҥээриэххитин сөп. Онтон бүгүҥҥү биэриибитигэр бу быыстапка быыстапкаҕа турбут маастардар оҥоһуктарын эһиэхэ кэпсиэхпит уонна көрдөрүөхпүт. Чэ бастаан саҕалыахха. Мин аттыбар София Константиновна Захарова. Аха, үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр. Дьэ ханнык улуустан, оройуонтан кэллигитий, хас үлэҕит турданый? Мин бэйэм Анаабыр улууһуттан төрүттээхпин, омугум Далгаан. Ол иһин эдэр уонна кыра эрдэхпиттэн далгаанны таҥаһы тигэрбин сөбүлүүр этим. Билигин уже аха уонна бу тураллар оҥоһуктарым. Кэнники кэргэн тахсан оҕолорбор барытыгар бэйэм омуктарбынан таҥастарын тигэн детсадтан оскуолаҕа билигин даже студент улахан да дьоннор буолбуттарын кэннэ биир таҥна симэнэ сылдьаллар. Онтон бу кэтэн турар таҥаскытын бэйэҕит тиктигит? Бу кэтэн турар таҥаспын 2013 сыллаахха манна Национальный художественный музейга Анаабыр улууһуттан народный маастардар быыстапкалара буолбута. Онно Анаабыр улууһуттан үс народный маастардаах этибит. Алексеева Лидия Егоровна, Кылтасова ким аха Анна Ильинична уонна Туприна Лена Федоровна диэн. Ну хомойуох иһин икки хуох ким Кылтасова Анна Ильинична бар Руккайаҕа олорор. Дьэ, бу выставкаҕа эһиги үлэлэргитин көрөбүт бу кэннибитигэр. Мин бу выставкаҕа элбэх наһаа элбэх хуох гынан баран бу куоракка баар үлэлэрбин аҕалан көрдөрдүм. Манна уонтан тахса көстүүмүм уонна билигин туохха натуральный материалынан диэххэ дуу туйахтарынан, уҥуохтарынан, балык хатырыгынан, балык оҥуохтарынан оҥоро дьарыктанар буоллум. Ээ, бу кэнники кэмҥэ. Аа, бу кэнники кэмҥэ. Аха, сөп. Дьэ, бу кэтэн турар оҕо Бу оҕо таҥаһын. Аха, бу кыра уолбар тикпитим. Билигин уже оҕом улаатан хаалла. Манна бөрө саҕалаах, аха, бу ынтыкаалаах. Ини ылан көрдөрүөххэ. Аха, бу барыта туох ис хоһоонноох харахтара, муннута, кулгааҕа. Долганнар булчуттарын бу эр киһи бэргэһэтэ. Булчуттар көрөллөрүгэр бу холобура эһэ, эһэ түбэстэҕинэ маннык сыталлар или бөрө түбэстэҕинэ оччоҕуна харах көрө сытар курдук куттуур кинилэри. Уонна эбэһээт истэр чуор кулгаахтаах буолуохтаах, сытыы харахтаах, ол иһин маннык оһуордаах диэн. Онтон кыыс бэргэһэтэ олох атын, манна ураһалаах игин диэн курдук бу уол, уол уонна кыыс оһуор атын атын буолар. Аха, сөп. Ити бөрө түүтүн тутуннугум. Аха, биһиэхэ долганнарга бардыгар бу төбө э бөрө түүтэ туттуллар. Тоҕо диэн үксүн аха чүөчэлэргэ били туох диэн буолар дьэ бөрө ийэтэ хаамай оҕолорун харыстыыр. Аха, ол иһин оннук туохтаах суолталаах. Аха. Сөп, дьэ, онтон все бу кыз Бу подругам Дарьянова Фина Николаевна Э, кинилете. Аха. Сөп, онтон дьаһалгы баран иһэбит. Бу манна, оттон Бу билигин Аллараа Халыма улууһун представляйдыыр буоламмын кэргэн тахсан олорбутум аҕыс сыл буолла. Онно тиийэн кэргэним Чукча, ол иһин бу барыта дьиҥнээх кинилэр выкройкаларынан бу кэтэр таҥаспыт көһө сылдьар ыстаадаҕа көһө сылдьар эбэһээт тирии тымныыга тирии таҥаһы кэтэҕин таҥнаҕын ол иһин бу холобура бу тыс тыс ыстаан бу тыс бу ыстааҥҥа ыстааны үс сыл тиктим маны бу кэргэним ийэтэ Каургина Анна Александровна бэйэтэ выкройкалаабыта хомойуох иһин эмигини суох Маннык арыла көрдөрүөххэ сөпту ыстаан диэтин дии ыстаан тыс ыстаан тыс ыстаан холобура бу ыстааҥҥа хүрбалта тыс барар ону барыта бу илииннэн имитии онтон бу тириини буоллаҕына альха диэн Туох баар кустарник. Онон краскалыгын. Маны эми бэйэм тириибин үс сылы кырдьык мунньан барыта маннык биир биир туохтаах хайыҥҥы тирии күһүҥҥү. Ээ, аха. Күһүн хаас кэтэргэ Бу, бу нижняя кукашка диэн. Ол аата аллара халыҥ кукашка иһинэн кэтиллэр бу. Бу таһынан өссө тирии, тирии маннык курдук кэтэҕин. Оччоҕуна Өссө халыҥ ис буолар. Ис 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 таҥастык буолар буллаа дии. Бу эмиэ малахай диэн тугут тугуттан тигиллэр. Мантыҥ эмиэ бу ис, бу буола тас. Ыраах бу улахан размер буолар, ол иһин бу таһынан кэтэллэр. Били тымныы буолбатын диэн. Наар туундра ол иһин тыаллаах, хуптурбэтин диэн ону таҥналлар. Ону биһи хахаларга били этэрбэс диэн манна кинилэргэ плеккит диэн. Ээ, плеккит. Аха, маннык кылгас буолар. Биһиэхэ уһун буолар. Аха, сөп. Олус кырдьык үс сыл тухары оҥордум диэтиҥ дии. А так бу былырын бүтэрбитим сүүрбэккэ сыллаах. Онтон бу үтүлүгэ? Бу үтүлүгэ тыс үтүлүк эмиэ. Эмиэ барыта быкырайканан бээлэрин ну бу тыс үтүлүк биһиэхэ эмиэ долганнарга маннык же быкырайкалаах быһыллар ол иһинтэн чугас. Та бэйэ бэйэлэригэр майгыннаһаллар буоллаҕа дии. Онтон бу костюм бэйэбэр тиктибитим эмиэ долганный эмиэ таба тириитэ туохтар бу түһүлүк диэн тыалга эмиэ хоптүрбэххин үрбэтин диэн туохтаах суолталаах түөскүн үрбэт диэн. Манна дьэ кимнээх киис да түүтэ бар, бөрө. Бу туох бар? Саһыл. Бу ынтыкаам иһэ буоллаҕына киис. Бу эмиэ туохха кэтиллэр? Айаҥҥа, ыраах айаҥҥа. Уонна унтуулаах только чунтуутун туохха кэтэҕин? Ну, киэргэлэр куоракка бөһүөлэккэ. А так, аха, ыстаадаҕа таҥнаргар уже туох кэтэҕин? Куруму. Уһун инник этэрбэстээх, тыс ыстаанна. Бу тыйыстымныыбытыгар уһун туох сотолоох унтуулар бассаллар буллаҕа дии. Өссө дьэ туох үлэтэ турданый? Бу дикки барабыт, манна олус элбэх үлэ турар. Бу билигин эппитин дии. Бөрө бөрө тыһынан үтүлүк. Көрдөрүөххэ ыламмыт. Бу. Бу тириитэ, бу тыһа. Бу эр киһи киэнэ. Бу эр киһи киэнэ. Бурааҥҥа табаҕа кэтиллэр. Уонна бу бөрө тыҥыраҕынан бу билигин бу эһэ тыҥыраҕа итинник өлөрбүт туохтарын ыламмын бэйэм сувенир бу харысхал оҥорор буоллум кэнники. То суолтата те. Аха. Өлөрбүт туохтара кыыллар тыҥырахтара. Аха, туохха даҕаны били туга да барыта хаалбатын курдук. Барын туттабын. Барыта туһаҕа тахсарын курдук. Бу холобура таба табабыт туйахтарын оҥуохтара. Онон маннык оҥорор буоллум эмиэ. Аха. Онтон били кыра оҕоҕо погремушка курдук киин оҥоһугунан оҥоруохха сөп буоллаҕа дии, киэргэл буолбакка эрэ. Бу холобура кыракый. Ээ, наһаа үчүгэйди. Онтон ити хас атахтара Ити кус атахтара. Эмиэ инник хатаран, кынаттарынан атахтарынан эмиэ харысхал дьиэҕэ да ыйыахха сөп, массыынаҕа да ыйыахха сөп билиҥҥи үйэҕэ. Уонна барыта били бэйэбит быраҕан кээспэххэ барытын туһаҕа таһаарар курдук. Уонна ичи ол үөһээҥҥи киэргэлим таба туйаҕыттан оҥоһуулаах. Таба туйаҕын эрбээммин ити бор машинканан үчүгэй баҕайы туттарга. Ити бэйэтэ инник хараҥа дуу краскалаан биэрдин дуу? Ити бэйэтэ хара. Хара туйах буолар, ону мээнэ тугун бесцветный лааҕынан кылабачытабын. А так маҕан таба туйаҕа һырдык буолар. Арый бороҥ. Арый мах маҕан буолбакка, но бежевый буолар. Буттан эн оҥорбут симэхтэргин, харысхалларгын. Муоһун эҥин барытынан оҥором. Ата балык хатырыгынан хатырыгын Балык хатырыгынан, балык тириитинэн. Э тириитинэн. Аны тугу оҥороччугунуй? Вышитая карта России диэҥҥэ эмиэ Аллараа Халыма картатын оҥорон туттардым. Ону ол Хахайрын картатыгар тигиэхтээхтэр. Именно Нижнеколымский район киэн. Наһаа үчүгэй эбит. Онуттан ол үлэҕин кэнники Ол үлэбин онно кэнники көстөрө буола, көрдөрөллөрө буола, эргээтэхтэринэ. Аха, сөп. Чэ, София Константиновна махтал, биһиги халгыы барабыт. Надежда Петровна Степанова. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Оройуону. Сахам сирин олохтоохторо. Мин Өлөөн улуһун Дьэриҥдэн нэһилиэгэр улааппытым. Ота бүгүн бу бэйэм төрөөбүт Өлөөнүм аатыттан кэлэн турабын. Оннуттан мин основной дьарыгым бу оҕуруоннан тигии буолар. Бу холобур. Маннык туруон эрэ. Көрдөрөр курдук гына. Долгана Эвенскийский диэн стиллээх куман стилизованнай бу илин кэбиһэрдээх бастыҥалаах курдаах уонна бу илиитигэр кэтэр браслет уонна бу маннык бу дьоннор сакааска тиктэрэллэр. Уоннаттан бу өлөннөрдүү бу основной маҕан күөх өҥнөрүнэн эмиэ тигэбит. Мин буолла бу бэйэм ииспэр кыргыттарбын, сиэннэрбин үөрэтэлээммин кинилэр билигин арааһынай оҥоһуктары оҥороннор дьоҥҥо-сэргэҕэ закааһынан тигэннэр дьон махталлара муҥура суох. Ол ону биһиги эмиэттэн кинилэр били үөрүүлэрин үллэстэммит, кинилэртэн туохтанаммыт, күүс эбинэммит араас оҥоһуктары оҥоробут. Уоннаттан бу мин тыс сыыстарыттан бу маннык суумкалары тигэбин. Били тыс А, ордон хаалар. Аха, Уонна бу сарыы сыыстара, оннуттан ити киэркэтин били тупсаран диэбит курдук оҥоробун. Аха, сөп. Бу дикки барабыт, бу манна. Бу маннык эмиэ бу оҥоһуктар бу Оо, олус комплектар уонна бу үтүлүктэр бу тупты тириититтэн тигиллибит үтүлүк. Ону ити ыксал буолан ити дьиҥинэн иннитэ уһукунан сарыы буолуохтаах этэ. Уонна бу маннык оҕуруолаан эмиэ арааһынай суумкалары бу аксессуар сувенирдэрин оҥорбут. Ото үксэ бисер өттүтүнэн, симэх өттүтүнэн Уонна бу маннык ковриктары Бу эһиги үлэлэргит. Аха. Дьэ бу таба түүтүнэн да. Аха, чэ кэпсиэххэ бу тон декоративный то киэргэл албох. Олбох. Олбохтор ди. Олоппоско. Тигэммит араас ити олбох туохтарыгар кыттабын. Выставкаларга. Аха. Тобу манна туох түүтэ? Бу куобах түүтэ. Куобах, куобах. Куобах Ол биирэ кырса, бу киискеннere. Төһөр маннык бириэмэ барарый холбура? Бириэмэ бөҕөтө барар бу хас биирдии. Бу маны эргитэн көрдөрүөххэ Бу манна хас биирдии бу манна бу урукку туох буолан. Үчүгэйдик көрдөрүөххэ аха бу маннык гынан эргитэн. Лоску туохтарынан бу аттаран тигеллер. Тигэбит аттаманнык. Мозаика. Уоннуттан Күндү көрөөччүлэрбит ханатабын, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлии турабыт. Бу тахсан турар WhatsApp нүөмэргэ бэйэҕит ыйытыыларгытын ыыталаан, оттон илдьиттэрдээх буоллахытына эмиэ суруйан кэлин. Маннык диэн ыйыппыттар. Ото урукку кэмҥэ долганнар, тобу хотугу норуоттар бисеры хантан ылаллар этиний диэн. Ото урут ман билиҥҥи курдук оҕуруо наһаа буотах этэ. Мин буолла оҕо сылдьаммын били кыһыл таҥаска симэллибит араас өҥнөөх оһуордаах унтулары, этэрбэстэри кэлэллэрин көрөммүн наһаа ымсыыра көрөр этим. Онтон биир бириэмэҕэ ийэм хантан эрэ булан ылбытын мин да тигэн көрө боруоҕалаан көрбүт киһи диэммин билэн тикпитим аан бастаан. Онтум атта ханнык эрэ балтыбарык дьара Оннук болу. Тоги дьэ кэмҥэ дефицит буллаҕа дии, маннык оҕуруо бисер. Билигин оҕуруо арааһынай киһи сатыырын киһи сатыахтаах. Онно биһиги дьоннору үөрэтэбит, били мастер-класстары иҥин ыытабыт. Ээ, аха, тэбэҕит чугас эйгэҕитигэр буллаҕа дии. Оттон бу кэтэн турар көстүүмҥүт, оттон соҥҥут бэйэҕит киэргэппиккит. Бэйэбит. Бэйэм тиктибитим. Ээ, бэйэн тиктибит. Аха, сөп оттон холобура бу олус дьэрэкээн набор бар, комплект кини бу хас даҕаны дьүһүннэр туттуллан дии, ти туох суолталаахтарый? Отточи биһиги били туох диэн Дьүкээби диэн кустуу көҥүн хэттэ гынан тигэллэр диэн били баатты. Ити бу арыллар буллаҕына ылан көрдөрүөххэ дуу чугастан. Ой. Холобура бу манна бастыҥа уонна стилизованный курдук эмиэ бу килэбэситен туохтаан бу эдэр ыччаттар манныгы билиллэр. Аха. Ол иһин бу манны. Бу манна күн ойуута элбэхтэ. Бу харамаҕан холбут испит Аха, тасахархай күн. Халлаан, онуттан оннук суолталаах булуохтара. Дии. Оттон онно үксүн ити маҕан хара, уонна ити халлаан күөх хырдыга дьүһүннээх оҕуруо дьүһүннэринэн туттаҕыт дии. Бу маннык халлаан күөх бу ыныы күн, бу суол, иис, халлаан өҥө диир курдук. Олус үчүгэй үлэлэр эбит. Онуттан сөп, онтон дьаһалгыы барабыт. Үһүс маастарбыт Герис Ия Кимовна. Аха, бу дикки барабыт. Манна олус элбэх 60 чака үлэ турар. Һэ, бу быыстапкаҕа, бу быыстапканы бэс ыйын 16 күнүгэр диэри кэлэн көрүөххүтүн сөп. Мин Герис Ия Кимовна диэммин Алдан оройуонуттан төрүттээхпин, но бу куоракка олорбутум ыраатта. Биһиги буоллааны манна 1995 сыллаахтан аборигенка диэн дьахтар түмсүүлээхпит. Ол түмсүүбүтүгэр дьэ бары мустан бары үлэлээн барбыппыт. Саамай бу былыргы били эбэҥки норуотун таҥаһын олоҕун-дьаһаҕын үөрэтэн барбыппыт уонна иистэнэн барбыппыт. Бастакы учууталларбыт маастардар, норуот маастардара Семенова Полина Ивановна, Степанова Домна Алексеевна этилэр. Кинилэр биһиэхэ иилэн этэн кэпсээн отто үөрэтэн барбыттара. Биһи мин баан бастаан бисеринэн дьарыктаммытым, онтон бу кэнники дьэ таҥаска барбытым. Таҥас тигиитэ биһиэхэ холобур куораттарга особенно ыарахан. Сарыы игин көстүбэт, ону бастакыттан биһи тугунан таҥаһынан тигэр этибит. Ити искусственный замша диэни кытайдар аҕалаллар дьонун үксэ барыта таҥаспыт оннук этэ. Онтон кэнники бу биһи дьэ улаханнык дьаныардаах тык ылсаммыт былыргылыы тигэргэ олох үөрэнэ сатааммыт дьэ бу тигэн бардыбыт. Холобур бу мин көстүүмүм бу бэйэм гиэнэ сарыы этэ сарыы уонна бу бисеринэн ойуулаах. Аха, наһаа үчүгэй. Оннук. Бу биһиэнэ буола мин холобур Алдантан төрүттээх буоламмын биһи оҕуруобут холобур симиирбит өҥө более туох били сир туох Хостунар баай. Не наада хост сир ыйгын билет матос ойуулаах холобур от күөҕэ кыһыл араҕас игин аны онон онон сирдэнэн бу маннык бисеринэн киргэппитим. Айылҕа ойууларынан. Айылҕа ойууларынан. Онтон буолла бу эр киһи көстүүмэ ыйанан турар. Дьэ, бу Дьэ, бу буолла как былыргыттан ити айылҕа хокуона эр киһи таҥаһа олох дьэрэкээн кыраһыабай буолуохтаах диэн өссө дьахталлардааҕар ордук кыраһыабай буолааччы ол иһин аны онтон тирэнэн бу били наһаа дьэрэкээн ойуулааххына бисердээбитим бу холобур бу туох соҕурууҥҥа эбэҥкилэр диэн диэххэ узордара бу барыта холобур бу маҕан хара өҥнөр буола бу олоҕу көрдөрөллөр суолу көрдөрөллөр уонна бу туох барыта айылҕа ойуута оннук буллаҕа дии оннук бу туотай Онтон бу уруккаттан кэлбит холобура оһуордары барыта кинигэҕэ тон үксүлэрэ кинигэҕэ киирэннэр эһиги кинигэттэн үөрэтэбит биһи уонна бу тэрилтэбит иһинэн ото араас проекттарга киирсэн грант сүүйэммит холобур икки кинигэ таһаардыбыт эбэҥки эбэҥки таҥастара диэн холобур былыргы ото былыргылыы уонна билиҥҥилии диэн холобур эвенкийская одежда современном этот стиле да стиле или туох традиционном и современном стиле диэн ол оннук оҥороммут отто барыларыгар холобур эбэҥкилэргэ онно оройуоннарга тарҕатан отто үлэни үлэлэтэ сылдьабыт биһи билигин тэрилтэбит республиканскай диэн республика аатыттан онтон дьэ бу биһи бу быйыл тиктибит бу соҕотох мин үлэм буолбатах мин манна эмиэ үлэм элбэх но бары уопсай аборигенка түмсүү күүһүнэн тикпиппит бу буолла холобур норуот маастара Христофорова Антонина Степановна бу олимпийскай передник дэнэр. тугун реконструкциялаан истэммитэ уонна бу барыта туох бэргэһэтэ, этэрбэһэ, бу холобур капор дэнэр. Аха, эмиэ туох арыыча хотугулуу өҥнөөх. Холобур ити өлөөннөр игин кинилэр буоллан хайда эрэ хоту олорор буоланнар арыы өҥнөрө туох тымныы соҕус били туох буолар дии. Халлаан күөх Халлаан күөх игин сырдыга уонна бу хараҥата оннук гынан оһуордуллар кинилэр. Онтон онно ол Ол дикке барабыт да. Онно барыахха. Көрөөччүлэрбит хоруйбуттар һэ. Бастыҥа диэн сахалыы аата буолуо. Эбээнни туох диэн буоларый? Эбэҥкилии дэрбэкэ дэнэр. Дэрбэкэ. Бу холобур миэнэ бу дэрбэкэ. Аха. Мунна бу түөскэ кэтэр Бу холобур бастакы үлэлэрим бу. Миэннэрэ бастаан биисэринэн оҥоротум бу маннык туох түс киэргэллэри дьахталлар Бу таба муоһун тугунан курдукта? Аха, бу Гагара диэн холобур эбэҥкилэргэ основной туохпут туох Гагара туга. Гагара ата это Куоҕас. Куоҕас туга. Атаҕа Аха. Атаҕын. Үксүн үксэ барыта ойууларбыт бу манна көрөҕүт барыта ол куоҕас ойуулаах. Аха бу кине эбэҥкилэргэ туох былыргы олох хаамай ытыктанар Маны чөйдөк тутан туруохха, бу камера ылан турар. Маннык кэтэбит. Маннык элбэҕи оҥотто оҥорбуппут, конечно. Онно манна даже Англия кытта тиийэн тураллар. Үлэлэргит. Оннук сакааска да үлэлиибит. Сөп, өссө хоруйбуттар һэп. Өссө да элбэх ситиһиини олус кэрэ үлэлэр дьону үөрдэ-көтүтэ туралларыгар баҕарабын, баҕарабын диэбиттэр. Бу маастары кытта ханна билсиэххэ сөбүй, ханна түмсэллэрий диэн ыйыппыттар. Биһи буоллаана манна куоракка барбыт ити Дом дружбы народов Кулаковскай аатынан доҕордоһуу дьиэтигэр онно мустан наар мустаммыт үлэлиибит уонна Дом Север эмиэ баарбыт ити Чернышевского 14 онно ансаамбыллаахпыт өссө ыллыыбыт туойабыт туохха эпостары игин толорор ото туох игин буолбуппут гран-при хаһаайына буолбуппут этэ уонна то билигин өссө да үлэлии сылдьабыт холобур бүгүн аттарбыт мероприятие барбыттар этиннэ атылааһа усадьбатыгар ол эбирээт оҥоро сылдьаллар оннук чөлөбүт элбэх Аборигенка диэн түмсүү диэтин Аборигенка диэн түмсүү Кулаковскай аатынан диэттэн булуохха иһин холобур онно отдел севера диэн бар эмиэ Аадырыһын Аадыр, аха, арт-галерея Симэх, оттон бу Аржаков аатынан уулусса алтыс нүөмэригэр баар Старай город оройуона. Бу быыстапка бэс ыйын бэһис күнүгэр турбута уонна бэс ыйын уон ахсыс күнүгэр дылы эһиэхэ оттон дьон-сэргэ көрүүтүгэр туруоҕа. Ну кэлэн көрүөххүтүн сөп. Көрөөччүлэрбит ыйыппыттар бу быыстапканы ханна кэлэн көрүөххэ сөбүй Аржакова алтатыгар кэлэн баһаалыста көрүҥ, отзывта суруйуҥ. Олус элбэх үлэ бар дии. Манна оттон бүгүҥҥү биэриибитигэр оттон эһиги кытынныгыт, оны сөн Афина Николаевна эмиэ үлэлэрэ бар. Бааллар аха элбэх холобур. Сөп. Онтон дьэ бу сумка Бу Афина Николаевна гиэнэ көрөҕүт курдук эмиэ таба тыһыттаан бу ол сарыылаах ити быс ойуута буоллана ти тугунан таба бытыгынан оҥоһуллубут холобур оло былыргылыы чистай былыргылыы тугу ньыманы тутуһан ньыманы тутуспуттар бар это сарыы гин отделкалаах чесма конечно бар ол да буоллар олох туох дьиҥнээх туох былыргылыы уонна то кини үлэлэрэ эмиэ олонно бааллар холобур ол кыһыҥҥы сон ханна бар аха то бу манна бу тураллар холобур Бу Афина Николаевна диэннэрэ бу Москваҕа биһи холобур ити түмсүүбүтүнэн сыл аайы туохха Москваҕа Сокровище Севера выставкаҕа баран кэлэбит. Онно бу бу манна бу турбут дьоннор выставкалаабыттар бары онно сылдьыбыппыт. Афина Николаевна эмиэ баран онно эмиэ ситиһиилээхтик кыттан кэлбитэ. Бу киниэни Анаабыр улууһуттан төрүттээх бу эбэҥки төрүттээх кыыс. Ол иһин эмиэ бу көрөҕүт. Гагара атахтара, куоҕас атахтара көстөллөр. Онотон Бу билиҥҥилии кини бу стилизованнай диэн. Аныгылыы дии. Аныгылыы. Аха. Унтыылара гин дьэрэкээннэрэ бу бисеринэн холобур оҥоһул барыта туох стилизованный это билиҥҥилии диэн. Сөп. Дьэ күндү кыттааччыларым, биэрим кыттааччылар кырдьык даҕаны олус талааннаах, оното бу төрүт үгэскит үгэскитин илдьэ сылдьаргыт кэрэхсэбиллээх, инникитин отто ситиһиилэри баҕарабын. Күндү көрөөччүлэрбит, манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бу быыстапканы Аржаков аатынан алтас нүөмэргэ кэлэн көрүөххүтүн сөп. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри. Саха сатаабата суох мастер-класстаах кинигэ иккис чааһа айар кинигэ кыһатыгар Гор печать киоскатыгар атыыланар. Ону таһынан Саха телевидениетин 112 кабинетыттан икки кинигэни ылбыт ааҕааччы иистэнэр массыынаны бэлэх тутуон сөп. Улууска олорооччуларга почтанан ыытабыт.